Pa ti si već veliki dečko. Koliko godina imam, pogodite, 4 oblutak me zovu. Toliko novoga svakog dana učim ja, s vama podijeliti to želim. Svijet se sve veći mijenja svaki dan, s mamom i tatom kad odlazim van. Meni odrastanje ponekad teško je, veselo ipak je više. Oblutak me zovu, oblutak. To sam ja. Djeco, vrijeme je za priču. Danas ćemo vidjeti što se Oblutku dogodilo kad je imao 3 godine. Priča se zove Oblutak se boji mraka. Laku noć, Oblutak, slatko sanjaj. Laku noć, buhe te grizle cijelu noć. Dobro. Laku noć i buhe te grizle cijelu noć. Buhe! Mamice! Hej, što je? Buhe, mama! Evo, nema ih više. To su samo sjene. A češavo čudovište! Ne čujem češavo čudovište. Češavo čudovište je ovdje! Čujem ga, mama! Vjerujem ti da misliš da si nešto čuo. Ali ne trebaš se bojati čudovišta. Znaš zašto? Jer čudovišta ne postoje. Izmišljena su. Laku noć, duša. Čudovišta nema, čudovišta nema. Sve je u redu, Oblutak. To je samo tvoja igračka. Da, ali ovdje je bilo leteće čudovište i češavo čudovište u mojoj sobi. Vjerojatno si samo umislio da si nešto čuo. Ja ništa ne vidim. Ali češavo čudovište je išlo šuk, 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 šuk. Slušaj glazbenu kutijicu. Ona ti svira veselu glazbu dok spavaš. Laku noć, Oblutak. Češavo čudovište me ščekalo u pomoć! Dvoglavo čudovište! Bilo je glazbena kutica i čuo sam i češkanje i... Zbog vjetra grana stabla udara o prozor. To je proizvodilo jezive zvukove. Vidiš, dušo, kad obične stvari mogu izgledati jezivo. Znači češavo čudovište je stablo? Gledajte, češavo čudovište! Nije čudovište, to je samo Gilbert. Taj mačak. Sad ćeš lijepo spavati, dušo. Uz malu pomoć Mede. Nadam se da neće biti više jezivih zvukova. Ne moraš se brinuti. Medo će se pobrinuti da ih više ne bude. Laku noć, Oblutak.